Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Welcome back my YouTube channel gue Riza Saputra. Sebelumnya apa kabar kalian teman-teman semuanya? Semoga kalian semua selalu dalam keadaan sehat walafiat ya rabbal alamin. Dan tidak lupa juga nih, saya ucapkan terima kasih yang besar-besarnya kepada teman-teman semua yang sudah mensupport dan mengklik video ini. Dan kali ini kita bakal reaction untuk bahas tentang video yang berjudul Rakyat Malaysia Susah Kerja di Bumi Sendiri, Warga Asing Jadi Anak Emas, guys. Wah, emang ya negara Malaysia banyak sekali warga negara asing yang berdatangan untuk bekerja di sana ya, sehingga warganya sendiri susah menjadi pekerjaan. Nah, seperti apa ya pembahasannya? Pada penasaran, kita langsung aja reaction videonya. Tapi sebelumnya kita tonton dulu videonya secara full ya, agar tidak gagal paham dan untuk berkomentar nanti. Kita langsung aja cekidot. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Apa lagi yang ditunggu? Sudah tiba masanya Malaysia berhenti membawa masuk pekerja asing dari Indonesia dan mencari sumber dari negara lain. Ini sekaligus akan mengurangkan pelbagai masalah dan kerenah yang ditanggung kerajaan dan rakyat Malaysia dengan membenarkan pekerja Indonesia di negara ini. Aduh, wah sobek mulut lo. Waduh. Ya, apa cerita ni? Selama berniaga tepi jalan. Nampak tu? Pangkit SCC guys. Apa cerita ni? Jangan membisu. Buat kerja sikit. Ni semua mengganggu keteraman awam ni, nampak? Parking tepi-tepi ni, nampak? Berniaga lepas tu. Nampak ni, nampak? Oh, selamba dia berniaga. Gila, penuh. Penuh. Bermaksud mengurangi masalah dengan cara memberhentikan pengiriman tenaga kerja dari Indonesia, kini Malaysia mulai terkena getahnya. Bukannya membenahi tata kelola ketenaga kerjaan yang membuat Indonesia marah, malahan menantang untuk beralih ke tenaga kerja dari Asia Selatan, utamanya Bangladesh. Malaysia seakan lupa akan hal yang menjadi masalah berkepanjangan semenjak awal kemerdekaannya. Termasuk sebab yang membuat Malaysia harus membelah diri dengan Singapura. Ya, isu etnis yang merangsak menguasai Malaysia tidak dijadikan pembelajaran. Berbeda dari orang Indonesia yang tahu jalan pulang, orang Asia Selatan kebanyakannya ingin menetap dan menjadi warga Malaysia dengan segala cara. Akibatnya, langkah demi langkah pekerja yang awalnya hanya ditujukan untuk bekerja secara kontrak, kini berubah menjadi pesaing yang berat bagi orang lokal Malaysia itu sendiri. Baik dalam pekerjaan formal seperti di pemerintahan dan pabrik, maupun pekerjaan informal seperti wirausaha jasa dan perdagangan. Dalam video yang dikongsikan oleh Apis Shazri, kita dapat lihat betapa tertekannya para peniaga tempatan apabila lori perniagaan mereka hendak disita oleh pihak berkuasa PBT. Apis Shazri meluahkan kekecewaannya dengan mendakwa bahawa sama ada berniaga guna lori atau berkemah sudah hanya tetap sama. Rampasan berlaku tanpa mengira status niaga. Apa yang lebih menyakitkan, menurut Apis Shazri, tindakan keras ini dilihat tidak sama rata. Dia mempersoalkan kenapa perniagaan bangsa Cina dan kedai-kedai mesin yang tak ada lesen seolah-olah tak diusir. Malah beliau menambah sindirannya bahawa urusan tersebut kautim begitu sahaja. Lebih ironinya, warga asing yang berniaga secara terang-terangan pun tidak dikenakan tindakan keras ini. Nampaknya pedagang tempatan terus dipijak di negara sendiri, sementara pihak lain bebas berniaga tanpa rasa takut. Isu seperti ini membuka mata ramai mengenai ketidakadilan dalam penguatkuasaan undang-undang perniagaan di negara ini. Rakyat mula mempersoalkan adakah penguatkuasaan ini benar-benar menyeluruh atau hanya mensasarkan pihak-pihak tertentu sahaja. Apakah tindakan PBT ini setara dan adil untuk semua atau ada elemen pilih kasih yang makin meruncing? Yang kita bukan warga asing dirampas-rampas. Gua kena rampas. Setiap hari pihak otoritas Malaysia melakukan operasi pemberantasan perniagaan warga asing yang ilegal. Namun setiap hari pula, perniagaan warga asing terus menjamur. Hal ini menandakan ada yang tidak beres pada sistem pemerintahan. Itulah sebabnya di negara kita Indonesia, sangat menjaga secara ketat dominasi etnik Indonesia di dalam tubuh pemerintahannya. Guna mempertahankan identitas bangsa, serta menghindarkan dari nepotisme ala kuda Troya. Sekarang, Bumi Putra Malaysia harus menerima bahwa persaingan bukan satu-satunya hal yang mengkhawatirkan. Namun berkemungkinan ada konspirasi di dalam tubuh pemerintahannya yang lebih membahayakan.
Sementara itu, etnik selain Bumiputra yang mendapatkan ID card Malaysia terus bertambah. Mereka adalah orang-orang yang memiliki link ke pemerintah, dan lebih siap berjuang memperoleh kejayaan di Malaysia. Membuat orang lokal semakin terhimpit di bumi sendiri. Dalam pada itu, Datuk Seri M. Sarawada menafikan dakwaan bahawa beliau meluluskan pengambilan seramai 200,000 pekerja asing dari Bangladesh ke negara ini. Tegas Menteri Sumber Manusia itu, kelulusan yang diberikan oleh kementerian itu adalah bagi kontrak pengambilan pekerja asing berdasarkan kepada sektor pekerjaan yang dibenarkan bagi penggajian dan bukan berdasarkan kewarganegaraan. Beliau menjawab pertanyaan Dato' Abdullah Sani Abdul Hamid PH Kapar pada sesi pertanyaan lisan di Dewan Rakyat. Permohonan adalah berdasarkan kepada pekerja asing daripada 15 negara sumber. Kelulusan yang diberikan oleh Kementerian Sumber Manusia untuk kontrak pekerja asing adalah berdasarkan kepada sektor pekerjaan yang dibenarkan bagi penggajian pekerja asing. Kelulusan kontrak tidak berdasarkan kepada kewarganegara pekerja asing. Selepas majikan mendapat kelulusan kontrak pekerja asing daripada Kementerian Sumber Manusia dan setelah membuat pembayaran levy kepada pekerja asing di Jabatan Imigresen Malaysia, maka majikan boleh menentukan pekerja asing dari negara sumber yang ingin mereka gajikan. Justru maklumat yang mengenai saya meluluskan 200,000 pekerja asing dari Bangladesh adalah merupakan fakta yang tidak benar. Warga asing sekali lagi menunjukkan keberanian mereka. Kali ini dengan video seorang peniaga warga Bangladesh menjual ayam hidup di tepi jalan dan yang senangnya mereka berniaga tanpa rasa takut. Ini jelas menunjukkan kelemahan penguatkuasaan pihak berkuasa kita. Kalau rezeki datangnya dari Allah, memang tak siapa yang boleh halang. Tapi adakah ini bermakna kita boleh tutup mata pada undang-undang? Sebagai rakyat Malaysia, kita perlu tanya di mana tindakan tegas pihak berkuasa. Kalau peniaga tempatan buat salah sikit cepat jadi serbu, tapi bila melibatkan warga asing jadi macam tak nampak. Hal yang menyedihkan ini bukan kes terpencil, ia dah jadi fenomena biasa. Adakah kita nak terus biarkan situasi ini atau kita nak lihat penguatkuasaan yang adil tanpa pilih kasih? Malaysia bukan tempat untuk orang ambil kesempatan sesuka hati. Dalam pada itu, ketika ditanya berhubung keadaan jalan silang di Kuala Lumpur yang kembali menjadi mini Dhaka, beliau berkata warga asing di sana mempunyai dokumen sah. Menurutnya, kawasan itu kembali menjadi tumpuan kerana hari cuti meskipun pernah diserbu dengan lebih 1,000 warga asing ditangkap sebelum ini. Isunya dia jalan silang itu memang kita dah buat operasi. Majoriti daripada mereka mempunyai dokumen sama ada PLS, PLKS ataupun telah berdaftar dalam artikel 2.0. Jadi mereka ni sebenarnya mereka ni ada dokumen. Dan memang jadi mungkin di hari-hari cuti berkenaan mereka datanglah dekat situ, dan situ merupakan mungkin tempat tumpuan bagi mereka untuk berjumpa di kalangan rakan-rakan senegara dan juga untuk mereka untuk bersiasat saja sebenarnya. Tetapi mereka dah ada dokumen. Dia bukan pendatang asing tanpa izin. Dia ada dokumen. Kau punya rekod akan kekal selama-lamanya. Tapi Bangladeshi, kau langgar undang-undang negara, kau duduk overstay. Lepas tu, kau menyalahgunakan permit. Tapi kau diberikan pengecualian, pemutihan, rekod kau dibatalkan. Apakah hal macam tu? So actually, our policy yang salah. Jangan salahkan orang-orang tu. Mereka adalah mereka yang ambil peluang, ya. Mereka adalah pirana-pirana. Tapi siapa yang melepaskan pirana-pirana tu? Lepas tangkap, iyalah sebab macam ni boleh claim banyak, ya, boleh claim banyak. Tapi masalah claim pada negara kita, bukan claim pada Bangladesh. Sepatutnya tangkap, sebat, hantar balik. Ataupun kalau lambat hantar balik, hantar dia tu masuk dia punya kedutaan. Kita tak mau campur, ya. Ini you punya rakyat. Lepas tu ambil terus, iris scan everything, ya. Sebab ini sudah keterlaluan. Oke, itu tadi video tentang warga negara asing, ya, diberikan keleluasan untuk berdagang, ya. Sedangkan warga tempatan itu apabila tidak punya lisensi langsung ditindaklanjuti, ya, pada membatasi, ya, TKI Indonesia untuk bekerja di sana gunanya untuk mengurangi warga negara asing di sana. Tapi malah warga negara Bangladesh, ya, banyak kali berdagang di tepi jalan, ya, di mana-mana, sehingga warga tempatan merasa asing di bumi sendiri, ya. Susah banget mereka mencari pekerjaan di bumi sendiri.
Wow, amazing ya, di mana pemerintah Malaysia sendiri tidak melakukan tindakan ya atau menghukum para pedagang warga negara asing yang tidak mempunyai izin ya, malah dibiarkan begitu saja sehingga membuat protes para warga tempatan sendiri bagi pemerintahnya. Wow. Oke, buat teman-teman cukup sekian, maaf jika ada salah-salah dalam koreksi saya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.